Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu 4 2 bulan 1 2025 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu ngau berita tu. 35,424 ikut nembiak di Sarawak berengkah ngambil peresa Sijil Pelajaran Malaysia SPM 2024 sehari itu. Direktur UPS Pelajar Sarawak Omar Mahli madah ke peresanya dipejalai ke sepengelama 16 hari nyentuk ke 6 hari bulan 2 ti mungkur 225 bengkah palan ngambil peresa ba 207 buah sekolah. Semalam 31 hari bulan kita telah selesai ujian mendengar untuk bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Kemudian sebelum itu pada awal bulan Disember kita telah selesai ujian bertutur bahasa Melayu, ujian amali sains dan juga ujian bertutur bahasa Inggeris lah. 2,543 ikut orang udah dipilih nyaga nembiak maya persa tu. Hari penyampau nembiak ke ngambil persa tu 33,040 ikut hari sekolah perintah, bantu perintah enggau sekolah agama, bantu perintah 371 ikut hari sekolah ke dipegai agensi perintah kelimpah hari UPS Menteri Pelajar, lalu 919 ikut hari sekolah luar ti beregister enggau UPS Menteri Pelajar. Yang masuk ke Jakut tu ngagai pengarang berita bak sekolah SMK Dato' Patinggi Haji Abdul Gapur Kuching pagi tadi. Hari sukut bersedia napik penusah bah yang madahkan nembiak dekat dipindah ngagai palan alai ngambil persa bandur bukai enti semak palan sida empuh. Enam buah sekolah secondary di Sarawak ditetap tahu benar kena penusah bah. Tajak pihak tebal lagi sekolah tu seminat napik risiko jalai endak uli di tengah ketegal hujan bangat serta endak ngerugak sekolah. Langgur Atur Pengawal Polisi Pemansang Menua Pesisir 2030 ngau Pelan Strategik KKDW 2025 patut dipansik baru. Sapit Menteri Besar Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah ketuk berguna benar ngambil setipak ngau Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-13 RMKE 13. Inisiatif tu diperjalaikan dur nentu pemujur ngau ngangkat ke pengurang servis ngagai rakyat di menua pesisir. Kelimpah hari mansiak ngau siliak, kerjasama ngau agensi pemansiak megak patut ditanggam ngambil pengawal mansiak program ngau inisiatif diperjalaikan ngau manah agi. Untuk lebih memahami maklum balas rakyat, saya ingin mengarahkan Juni KL bagi menjalankan kajian menyeluruh mengenai tahap kepuasan rakyat terhadap penyediaan keperluan asas, kemudahan asas dan usaha untuk memangkinkan sosioekonomi kawasan perdesaan. Hasil hari pansiaknya megak berguna benar kena nentu ke langgur pemansang ti digagak, mengkang relevan serta merimpas. Yang masuk ke Jakut tu bak pengerami Jakut Pesan Tahun Baru 2025 KKDW di Putrajaya. Upis Menteri Pemansang Tumpuk Pendiau Ngau Kandang Menua berjalai ke kerjasama strategik ngena cara tangkup pengawak ti mungkur semua perkara. Perkara ti dikemerat ke ianya hasil kerja ti diselaras serta beri ampas ti tinggi kelimpah hari ngena perengka guna ngau lebih efektif. Menteri Ya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi madah ke inisiatif tu dekat diperjalaikan dengan tiga kluster besar ianya kluster modal manusia, kluster ekonomi ngau kluster orang dagang. Kita selaraskan peranan institusi seperti Jaguar, Kemas, Mara, Infra dan lembaga-lembaga kemajuan wilayah dalam bidang pendidikan. Dalam bidang latihan kemahiran dan juga pembangunan kapasiti masyarakat desa termasuk event. Dengan tambahan kekuatan 15,449 JPKK atau GPKKP di bawah bahagian komuniti desa, 278 JPKKOA dan 624 Tok Batin dan penghulu-penghulu serta kerjasama our partners seperti Felda dan Majlis Tibet Negara. Saya yakin kita mampu mencipta impak besar dalam sektor pendidikan negara. Upis Pemansang Koridor Wilayah Rikoda majak nyungkap pemansang strategik di Sarawak ngena plan pemansang Koridor Renewable Energy SCORE ngau strategi pemansang sepengudah COVID-19 PCDS 2030. Kepala Pembesar Eksekutif Ya Datuk Ismawi Ismuni Madah 275 projek infrastruktur dipejalai ke bak tahun 2024. Nyengkau ngaga jalan alun, jematan, utiliti serta inisiatif munas ke penyeranta. Nengah Agensi Pemansang Ulu Rajang, Agensi Pemansang Tanah Tinggi ngau Agensi Pemansang Wilayah Utara, 138 projek udah tembuk digagak, lalu 64 projek benung dipejalaikan ngau 45 projek agi bak pengawal ngagak langkar atau ke tender. Inisiatif Community at Score meri ampas ngagai lebih 2,000 ikut orang yang kaum kaban community ngau orang dagang di menua tu ti ngemerat ke pengawal bertanam bertupik, aquaculture, pelajar ngau pemasang community. Program Munas ke Penyeranta engau inisiatif penatai pemisik rakyat megak mantuk ngurang ke penyampau rakyat ti serentak ke alai 55 penyerta udah mujur ngangkat ke status ekonomi. Ba sektor meranak ke pukuk kanan skor mengerikut ke 123 bilion ringgit hasil pengawak meranak ke pukuk engau menyediakan lebih 53,800 pengawak puang. Bak Taman Perindustrian Samalaju ngerikut ke 14 orang beranak ke pukuk engau penyampau pukuk manggai 51.6 bilion ringgit. Tahun 2025 dekat berjalan ke projek ti berguna benar bakal Jalai Besar Pantai Utara NCH, Jalai Alun Miri Marudi Mulu Long Lama MMMLL, engau rengat keterubah Padang Bilun Baru Lawas. Ngau julu hati nyadi ke Sarawak menua ti besai penatai pemisik lebuh datai bak tahun 2030, rekoda majak komited nuju pemansang ti meruan serta setimbang kena nentu ke penguntung hari pemansang tu diasai ke semua rakyat. Upis Residen Libang udah merambu lebih hari 15 batang program terdekat diperjalai ke Bas Pemanjai tahun 2025 tinggal merat ke pemansang sektor dagang temuai ngau ekonomi pelilih menua. Sapi Menteri Industri Pemakai Komoditi ngau Pemansang Wilayah Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail madah ke program-program tu diperjalai kena mata mayu hagi temuai datai ngangkat ke aktiviti ekonomi serta nyedia ke pengawak puang ngau dagang baru ngagai rakyat bak pelilih menuanya. Yamadah Limbang diatung rekod ke lebih hari 4,000 ikut temuai nintiang hari ti ngujung ke menua tu Siti Ari Palan Dagang Temuai ke cukup terbilang di Sarawak. Ia kemegak adun Bukit Kota Madah data Ari Upis Immigration nunjuk ke Limbang jadi sebagai hari menua ti balat ditapat ke temuai dalam tahun tu tajak semina alai sangkai enda lama. Datuk Dr. Abdul Rahman masuk ke Jakut tu bak teks Jakut ya ke dibaca Wali Kota Majlis Daerah Limbang, Kaunselor Sufian Mohad, maya malam mantar tahun baru bak Waterfront Limbang. 20 ikut orang tibempu tanah bak kandang sabit Roban udah nerima cek pampas tanah ti dekat Nur berjalai ke skim ngemesai ke Genturuang Pediau SPK Roban Fasa 2. Pengawak nyerah ke cek tu udah dipenyadi ke Adun Kelaka Muhammad Duri bak Dewan Opis Pelilih Seratua ke diatur Upis Tanah ngau Survey JTS bagi menua Betuang. Projek tu mungkur kandang komuniti Iban ngau Cina ti dipegai sitak Dun N38 Kelaka. 70.95 hektar tanah tu nerima pampas kira 5 juta ringgit. Projek tu udah dikemdarkan Majlis Perancangan Negeri kena 13 bulan 6 tahun 2023. Pengawak ngambil pulai baru tanahnya di pejalai nitih ke notis berkanun Seksyen 48 engau Seksyen 3 engau 4 Kanun Tanah Sarawak ti dikemdarkan kena 29 hari bulan 9 tahun 2023. Pengawak tu megak diguluk kira 100 ikut orang yang kaum orang ke bempu tanah ke nerima pampas. Sama bisa datai yang residen bagi menua Betung Richard Michael Abu Nawas DO 100 Muhammad Dino Hamid engau penguasa tanah engau survey bagi menua Betung Morris Nyayop. Sidak Barumah Panjai Tuai Rumah Cengki Manggun Sungai Sebatu Niah tikena penusah Rumah Angus majak nerima bantu dari agensi TUK di kuasa perintah NGO ngau pengari rakyat. Sapit Menteri Orang Induk Nembiak Miat ngau Pengelantara Babangsa Datuk Rozi Yunus ngarap ke bantunya ulih ngelempung ke tatiang sidak ti kena penusah tu serta mantuk sidak ngepun ke penghidup baru udah ti kena penusah. Yang masuk ke jakut tu maya ngabas sidak bak rumah panjainya ti kena penusah hangus. Bak penemuai tu Datuk Rozi udah menyerah ke bantu RM66,000 ngagai tuai rumah Cengki Manggun. 113 ikut orang nada indur diau agi udah 21 pintu rumah panjai sidak angus kena 31 hari bulan 12 tu tadi urung pukul 4.25 minit lemai. Kereta elektrik EV majak nerima sambut di Sarawak kelebih lagi di Kuching nanti dibanding ke ngau berapa tahun kudah. Kevin Lau, pengurus syarikat Gi Hua Sendirian Berhad madah ke peminta kereta EV ti majak nambah dalam kandang 3 tahun tu hasil ari sukong infrastruktur pengecas ti majak mana. Tu ditambah ngau mayuh macam subsidi ti diberi perintah besai kelimpah hari peminta hari perintah menua ti dekat ke rakyat milih kereta ti manah ngagai rampak menua setipak ngau polisi zero karbon lebuh ratai bak tahun 2050 ila. So now you can see the acceptance is growing higher and higher. Of course, there are concern. The main concern now is actually charging. Basically, for electric vehicle, city driving definitely is a comfort, is a lifestyle driving. When you talk about charging, let's say, for example, in Sarawak, if you are doing all this, driving the car for city, no problem at all. Basically, one full charge, you can go for about above 400 kilometers. Yang madah palan alai ngecas kereta EV, dia tu mudah digigak kena aplikasi penyedia servis ti tebal lagi disediakan bak palan alai berbeli ke barang di Kuching. Ia bisa benar pengarap kereta EV itu ulih dikena ari Kuching ke Miri, laban tebal lagi mengeri besar di Sarawak, dia tu bisa fasiliti pengecas ti jampat nyentuh ke 30 minit aja. Ia masuk ke Jakut tu ngagai RTM maya pameran kereta EV ke Turbah Malaysia, Proton EMAS 7 ke diatur bak semekah palan berbeli ke barang di Kuching. Kereta segmen C SUV itu menerima sambut ke cukup manah ke alai lebih 100 buah udah ditempah untuk model premium serta disukung ngau mayuh macam insentif serta rebate ari perintah. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban kita ke lemai tu ari sungai ke Tasik Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok aku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.